Ma chista esce una foto. Ha sparato la cascetta? Va, zio, va!